dwi'n sefyll tu allan i'r pub, sef Canolfan cerddoriaeth a chelfyddydau yng nghanol dinas Casnewydd. Mae'r public space yn gymdeithas bydd cymunedol. Rydym yn gwneud llwyth o waith cymunedol ac elusennol wrth hybu'r celfyddydau. Sefydlwyd y pub yng Nghasnewydd 28 blynedd yn ôl. Yn yr amser yma, rydym ni wedi symud i leoliad newydd gyda mwy o le sy'n galluogi ni roi mwy o gymorth i'r gymuned. Mae hefyd dal le i ni dyfu. Mae planiau ar gyfer galeri, lle ymarfer a stiwdio i artistiaid llogi am brisfforddiadwy. Mae awyrgylch Canolfan yn wych a gyfeillgar, a dyna yw'r reswm y pub yn un o'r llefydd gorau yng Nghasnewydd. Mae'r holl fwydlen yn addas i fuganiaid. Taflwyd gig dwyieithog fan hyn ym mis Medi gyda The Decoy a I Fight Lions. Roedd y gig yn rhan o'r wythnos o weithgareddau yn arwain mewn i Oel Newydd. Hoffwch chi gyfrannu i'r gyfres gan greu fideo neu rhannu lleoliad hoffwch chi weld? Gadewch sylwad neu anfonwch neges i ni.